Dzień dobry, witam filmik numer 3. Ja już w pełnym ekwipunku do rowerka. Odpinamy akumulator, bo tak sobie to robi. O. Teraz środek końca. Cały środek prędkości z tyłu. To się dzieje, kiedy dodaje gazu. Myślę, że pozostawi to bez komentarza. A jeszcze jak siądzie starsza osoba w tyłu, to cały środek prędkości jest tutaj. I coś takiego powinno się w ogóle poruszać. Także fajnie, bo akurat zobrazowałem Państwu to, co chciałem pokazać. Przy czym od razu proszę spojrzeć, aby fotograf nie zakręcić, co się stało w tym momencie z tą kierownicą. Ona się już skrzywiła. No przecież to miało być wszystko skręcone, gotowe do jazdy. No przecież ona już jest teraz... O, rany boskie. No właśnie. Ja może wypnę ten akumulator. Bo ten rower to jeszcze mnie w garażu zabiję, a starszą osobę na drodze naprawdę ja to czarno widzę. Tak jak mówię, oddaję ten rower temu panu. Mam nadzieję, że zwrócili wszystkie pieniążki, bo z tego co rozmawiałem telefonicznie, powiedział, że tylko mi może zwrócić 2300, 2500, ponieważ zapłacił już 2. No nie wiem, jak to się dzieje, ale no myślę, że te filmiki umieszczę na internecie i zobrazują Państwu, że lepiej może dołożyć 2000 zł i kupić od pewnego producenta rowerów niż od zwykłego naciągacza, który ma działalność gospodarczą, sprzedaje rowery na Paragonie, bo dostałem Paragon na napisany rower. To jest... Jakim cudem to ma jeździć? Na tym hamulcu. Gdyby ja naciskam hamulec, daję gazu, to rower jedzie i nie ma hamulca w ogóle. Przecież szkoda gada. Wyobrażam sobie sytuację z górki. Zahamować. Droga hamowania jak na lotnisku. Szkoda gadać. Dziękuję jeszcze raz za uwagę.